Jeff am werkjlich wada eene Freid hia to sennen vondoag zemorjes. Wie wieren een poa Wäakj wajch, feelt sikj nu lenja, aus daut wan eena aun denkjt, daut eena siene Kjoakj hia, de Frind un Famieljes waut hia sent, finjt eena hastich ut, waut eena fa Kjoakjenfamielje haft, woo sea eena sikj bangt, daut wan eena hia een Stekj nich es. Un dan docht ekj äwa Jemeenschoft haben un woo wie ons oppstalen, eena dän aundren, un woo eena Leew bewiesen deit, eena dän aundren. Un ekj weet nich mea soo, Gott jeef mie een Thema, woo wie ons sellen goot sennen, krakjt soo aus Christus ons goot wia. Wie wellen toop jemeenschoftlich hia bäden, ea wie en Gott sien Wuat nengonen. Himmlischa Voda, wie komen ver dien heiljet Aunjesecht vondoag zemorjes, Herr. Wie danken die besonda fa diene Leew fa ons. Wie danken die, Herr, daut wie hia derwen en dienen Nomen toopkomen. Wie danken die, Herr, fa de Leew, waut du ons jäwen deist, eena fa dän aundren. Wie danken die hartlich fa dien Jeist, waut hia en onse Medd es, waut ons wiesen deit en diene Wäaj, derch dien Wuat. Derch Jesus sienen Nomen. Amen. Wie wellen onse Bibeln opmoaken no Efeesa Kapitel 5. Doa soo bewiest daut doa noch, woo wie ons sellen oppstalen. Un ekj jleew, wan wie aun denkjen, aun woo wie ons en de Jemeent oppstalen, eena dän aundren, woo wie ons kjennen Leew bewiesen, dan fangt daut ieescht aun tus en ons ieejnet Hus, nich? Woo wie, wan see ons befriedet Läwen es met eenem sien Partner ooda met onse Kjinja ooda even, woo see sikj jäajen eenem aunstalen. Daut woat jlikj aunfangen, daut wan wie en onse Heim tus stoakj sent, en Christus sien Wuat jegrunt, met eene Leew eena fa dän aundren, dan woat daut en de Kjoakj uk äwaschälen, nich? Dan woa wie daut hia en de Kjoakj krakjt soo bewiesen kjennen, eena dän aundren. Wan wie dan Kapitel 5, Efeesa Kapitel 5 aunfangen, bie Varsch 25 bat 33. Doa sajcht et soo: Mana, siet june Frues jrod soo goot aus Christus siene Jemeent goot wia un sikj selfst fa ar hanjäwen deed, daut hee ar heiljen kunn, aus hee ar ieescht met dän Wuat, soo aus met Wota jewoschen haud, daut dee en siene Uagen nich plakjich ooda veknutscht, oba heilich un onschuldich wia. Soo sellen uk de Mana äare Frues jrod soo goot sennen aus äare ieejne Kjarpa. Wäa siene Fru goot es, es sikj selfst goot. Noch haft kjeena sien ieejnet Fleesch veschmäten. Een Mensch vesorcht un näat fa sienen Kjarpa, soo aus Christus daut fa siene Jemeent deed, ooda fa siene Jemeent deit, wiels wie Jlieda aun sienen Kjarpa sent. Dit es wuarom een Maun Voda un Mutta veloten woat, om siene Fru toop to sennen, un dee twee woaren een Fleesch sennen. Dit es een grootet Jeheemnis. Un ekj meen doamet Christus un siene Jemeent to schildren. Oba aulemol jie Mana sellen june Frues jrod soo goot sennen aus junt selfst, un de Frues sellen soo sorjen, daut see äare Mana achten. Soo, doa es noch väl bennen en de Varschen fa de Mana, nich? Woo wie ons sellen oppstalen. Un ekj jleew, daut es uk goot, wiels Gott haft ons aunjestalt aus de Leida em Hus, jeistlich onse Famieljes to leiden. Un wie kjennen hia soo krakjt bennen utfinjen, waut hee von ons velangen deit. Wan daut hia soo bennen sajcht, wie sellen onse Fru jrod soo goot sennen aus Jesus siene Jemeent goot wia. See, Mana un Frues, dee schaufen sea veschieden, wan een Maun, wan hee sikj soo feelt, daut siene Fru am leef haft, ooda Respakjt haft, dan leeft hee ar trigj. Un de Fru, dee kjricht aundasch, wan see sikj soo feelt, daut äa Maun haft goot leef fa ar, dan haft see doawäajen Respakjt trigj fa am. Un ekj froag, un dan, wan wie wellen ieejenkoppich sennen un denkjen, soo, ieescht woat hee mie Respakjt wiesen, dan woa ekj wiesen, daut ekj uk leef hab. Un ieescht woat daut vestonen kjennen, daut see saul mie unjadon sennen. Oba daut es jlikj waut Jesus hia prooft to sajen. Ieescht rät hee to de Mana aus Liera em Hus, woo wie ons sellen vehoolen. Dan es de Froag, woo väl doo wie onse Fru leewen, nich? Daut es een Jeschenkj von Gott. Hee haft ons toopjebrocht. Un näm wie daut soo aun, aus daut von Gott kjemt? Ooda horch wie bloos no de eene Varsch, wua daut sajcht, de Frues sellen ons unjadon sennen, un nu kaun ekj de Wieet sennen, nu woa wie doamet rannen, nu woa wie mol wiesen, woo daut bie ons woat toogonen, oba daut es nuscht von woo daut no Gott sien Wuat jehieren deit. Wie sellen sorjen fa äa, aus wan see de schwakre Persoon es, aus en Petrus schriewen deit. Ekj hab de Varsch nich doljemoakt, oba Petrus sajcht daut, wiels see sent de schwakre Vessel, sell wie dee soo Leew bewiesen, daut see sikj woaren secure un safe feelen met dän Maun toop. En de 26. Varsch, wua wie daut läsen deeden, wua sajcht daut, wua Jesus rät von Jesus to siene Jemeent, oba uk aus Mana to de Fru, wan wie aus Jemeent sent, sent siene Brut, nich? Un onse, woo sell wie ons vehoolen met onse Brut? Wua sajcht hee, daut hee äa heiljen kunn, aus hee äa ieescht met dän Wuat, soo aus uk, soo aus met Wota jewoschen haud. Soo, doa es et noch kloa to hieren, daut onse Oabeit es, onse Fru to sajen, wan ekj kaun sajen, to de heiljen, soo aus Jesus ons siene Brut deed. Soo, dan kjemt de Froag dan to dän Maun: Best du dan de jeistelje Leida em Hus? Wiels daut es een grooten Trubbel en de Welt vondoag. De feminist movement, waut see nanen, wua de Frues wellen jlikj jetalt woaren met de Mana, daut jlikj kjemt uk derch onschulje Dinja, wäajen doa sent soo väl Mana, waut jlikj dän Staup nämen doonen, waut jlikj verop gonen doonen, waut jlikj leiden doonen. Un wan de Fru sikj soo feelt, aus see woat nich jeleit, ooda daut see nich safe ooda security haft, dan feelt see sikj soo, nu mott ekj dan, something mott jedonen, daut ekj hia soo safe sie. Un wan de Maun daut dan nich deit, dan deit de Fru. Un dan foaken woat de Fru dan de Schult jejäft, daut see well bloos de Bekjsen aunhaben. Ooda nu kaun de Maun nich mea de Bekjsen brucken en de Famielje. Un ekj jleew, välmol es daut de Maun siene Schult, wan hee daut es nich, de Leida, hee deit nich ieescht fa äa sorjen. Wan daut es, eene Fru es uk enjejäft, daut see well de Leida sennen em Hus. Wan Gott haud ieescht Adam jemoakt, nich? Un dan de Fru wia sien Halpa. Un ekj jleew, de mieeschte Frues wudden aula met biestemmen, wan äa Maun jegrunt wia opp Gott sien Wuat un hee deed leiden. Soo aus Gott daut velangt haft von ons aus Mana, see wudden sea wellich bloos metfoaren, enne Städ see to controllen un to stieren. Un dan uk en de 27. Varsch sajcht hee, daut hee en siene Uagen nich plakjich ooda veknutscht, oba heilich un onschullich wia. Daut es waut Gott sien Wellen es fa ons, ooda daut es waut Jesus fa ons deed. Hee haft ons jewoschen met sien Bloot, soo daut wie nich wudden plakjich ooda veknutscht loten ver Gott, oba daut hee ons wudd onschullich ver am bewiesen. Un dan hast du uk en Kolossa 1, Varsch 22. Un doa hast du aul met, stemt met bie. Doa sajcht hee: "Oba Christus haft junt derch sienen kjarpalichen Doot wada met Gott toop jebrocht, om junt rein, heilich un schultloos ver am hantostalen." Un wan dit hia een Exempel es, woo wie sellen onse Frues behaundlen, soo aus Gott ons haft, woo doo wie dan leiden? Doo wie dan leiden toom Gott ne Ea? Doo wie dan met onse Famielje, met onse Frues omgonen, daut Gott de Ieed doaderch kjrieen deit, daut see sikj soo feelen deit, aus wan de Leew es un security. Ooda doo wie daut, horch wie bloos no daut eene Varsch, waut sajcht, de Fru saul dän Maun unjadonen sennen. Un dan doamet jleewen wie, see wie de Wieet nu, waut aules soo passieren kjricht, aus wie wellen haben. Un dan jeft daut fa een groote Trubbels en daut Heim, wan de Maun nich rajcht enjestalt es bie Gott. Wan dee leewa wellen sikj selfst sennen to deenen, doamet daut see woaren kjrieen, waut see jleewen, waut entrafen deit, doaderch enne Städ daut see wellen soo Gott soo deenen, daut äare Fru doaderch Säajen kjricht. Un dan de näakjste Varsch, de 28. Varsch, dee sajcht: "See sellen uk de Mana äare Frues", dit wia en Efeesa Kapitel 5. De 28. Varsch, dee sajcht: "See sellen uk de Mana äare Frues jrod soo goot sennen aus äa ieejnen Kjarpa. Wäa siene Fru goot es, es sikj selfst goot." Wan wie doa een bät aun denkjen, daut, wan eena sikj vehoolen met sienen ieejnen Kjarpa, un daut aul boolt een bät sien Fat to bie, wan waut es, waut de, lat sikj veleicht, daut kunn wee doonen, ooda kunn am veleicht Schoden brinjen, dan blift eena wiet wajch doavon, nich? Un foaken eena denkjt jlikj aun dän Wajch, nu, wan eena aun siene Fru kjikjen deit, dan denkjt eena soo, nu well ekj dit, disen Wajch, un nu. Dan denkjt eena jlikj aun, waut daut kunn am siene Fru doonen. Oba wan wie onse Fru goot sennen, ooda wan wie onse Fru krakjt soo goot sennen, aus waut wie ons selfst sennen, woa wie no oppaussen, nich? Dan aus Mana, dan woa wie doa no proowen, uk fäa to bie, sull doa waut sennen, waut äa kunn steeten, ooda waut äa kunn Schoden brinjen, ooda doa no sennen fäa to bie. Un doano, woo goot wie onse Frues sent, woat daut doano bewiesen, woo goot wie ons selfst sent, wäajen ons selfst, woa wie ons nich selfst irjentwua en Jefoa nengonen, waut ons kunn Schoden brinjen. Wan nich, waut wie weeten, waut woat ons Schoden brinjen, dan bliewen wie leewa wiet auf doavon. Un daut es foaken, eena hieet uk von daut de Maun es weinich tus, dee jeit rom un deit waut am scheen jeit, un dan kjemt hee no Hus owes un saul de Anka's reed sennen un aules saul enjestalt sennen un hee es nich mea bie jewast, om daut auntoseenen, aus daut enjestalt woat sennen. Oba ekj jleew, en soone Wäaj es daut, enne Städ von selfst spoilen, dan es okay, wan eena noch mol een bät om siene Fru met spoilen. Un wie dee dan een bät extra bewiesen, woo goot wie dee sent. Jieda Persoon es aundasch. Ekj weet en ons Hus, wan ekj bloos Tiet nämen doo, om met miene Fru toop sennen, daut es dan, daut bewiest aul, woo väl ekj räakjnen doo. De love language es quality time. So, wan wie met dee toop dan een bät Tiet spenden, dan feelt et sikj soo, nu ha ekj, jeff ekj waut rom aun äa. Un ekj jeff väl veschiedne Wäaj, woo daut schauft to doonen. Oba ekj kaun sajen, wan eena daut deit, daut es et goot wieet. Wan de Fru sikj soo feelt, daut es waut wieet un daut haft Leew bie dän Maun. Un dan, daut es de Frucht, waut doavon kjemt, daut es et goot wieet. Dan de 29. Varsch, dee sajcht: "Noch haft kjeena sien ieejnet Fleesch veschmäten. Een Mensch vesorcht un näat sienen Kjarpa, soo aus Christus daut fa siene Jemeent deit." Soo krakjt soo, wan wie ons selfst von sennen opptobuen, wan wie ons selfst von sennen Goodet to doonen, daut es dan, daut es normal, wäajen wie sent, wie haben noch never nich selfst ons jeprooft waut auntodoonen, nich? Auljemein, wan eena, wan irjentwaut passieet es, daut eena haft waut Schoden jekjräajen, daut es jeweenlich nich mootwellich jedonen. Auljemein es dan bie een Accident jeworden ooda soo. Wäajen selfst wan eena sikj nuscht well aundoonen, un krakjt soo uk, wan eena saul om siene Fru kjikjen, dan eena dee nuscht nich wudd met Fliet aundoonen, foaken dan veleicht wan eena Trubbel haft met de Wuat ooda soo, dan foaken dan foat eena met de Wuat aun un deit eena Dinja, waut eena goanich haft soo jemeent. Oba wan wie nu kjikjen no Gott sien Exempel, woo hee sikj behaundlen deed met siene Brut, hee jeef sien Läwen han. Hee läd daut dol, bloos, soo daut wie een Dach von kjennen met am toop daut Himmelrikj oawen. Hee sajcht nich, daut hee ons woat nenloten en sien Rikj, oba hee sajcht, daut wie woaren met am toop daut Himmelrikj oawen. Un een bät soo, woo wie ons met onse Fru sellen vehaundlen. Nich seenen, waut wie doa kjrieen, oba seenen, waut wie rajcht kjennen doonen fa dee. Un de 30. Varsch sajcht, wiels wie Jlieda aun sienen Kjarpa sent. Wie jehieren toop bie Gott. Wie sent nich, even wan de Maun uk veleicht saul de Leida sennen, daut väaschte gonen, oba wie sent nich mea wieet bie Gott. Wie sent toop met de Fru, toop een Jlied aun Gott sien Kjarpa, aun Jesus sien Kjarpa. Un välmol woat nich aun jedocht, daut wie en dän Stekj sent wie krakjt jlikj. Wan Gott es kjeen, aus hee en Katechismus wudd sajen, kjeen aunseeende Persoon. Dän es daut eendoont, Maun, Fru, Kjint, ooda waut fa eene Kjlia, waut fa eene Sproak wie vetalen, wie sent aula jlikj väl wieet. Un foaken dan doo wie daut een bät aundasch moaken. Wie seenen daut soo aun, aus wan eena saul een Leida sennen, dan hab wie ons een kjlien bät jehecht, nu kaun ekj dan de Wieet sennen, nu kaun ekj väasajen, un de Fru un Kjinja motten nu rannen un horchen, oba daut es nich, woo Gott daut hia beschräwen haft. Soo, wie motten doaraun denkjen, wan Gott de Kjennich es, un onse Frues jehieren uk een Poat doaraun, dan sent see eene Dochta von dän Kjennich, nich? Un wan see eene Dochta sent von dän Kjennich, woo sell wie dan met äa behaundlen? Veleicht sea oppaussen, daut es een safe to hoolen, protecting, nich? Sorjen doafäa. Un välmol kjemt de Trubbel mank uk, wan eena dit, de 31. Varsch läsen, sajcht: Dit es wuarom een Maun Voda un Mutta veloten woat, om siene Fru toop to sennen, un dee twee woaren een Fleesch sennen. Un foaken dan es et von eene Sied ooda de aundre Sied soo, daut dee, meist emma jäwen see de In-laws de Schult, nich? Daut dee, een von de Voda ooda de Mutta von eene Kaunt ooda de aundre, dee haft dan väl to sajen, waut saul ooda nich saul passieren, wan oppjewossen sent, wan wie aula aundasch. Un fangt de Trubbel doa fuaz aun, jrod wan see sikj befriet haben, dan horcht eena ooda de aundre no de Mama ooda Papa, un soo hab wie daut noch kjeenmol jehaut, un dit doo wie aundasch, un dan fangt et met kjliene Dinja aun un jeft daut waut Grootet doavon. Un opp eemol es doa soone Oneenichkjeit, daut see nich mea kjennen natieedlich toop wonen. Un dan sent de Kjinja doamank, mau dee doaderch lieden, woo Mama un Papa sikj dan strieden un dan woaren uk boolt aun, waut fa eene Sied see kjennen nämen, daut see woaren mea doaderch kjrieen, wan Papa dit ea loten deit aus Mama, dan schwind dän ran froagen, un wan Mama dan doa ween es, oba Papa sajcht jo. Doawäajen es et wichtich, daut wie, wan wie ons befriet haben, veleicht nich bloos Voda, Mutta, oba aundre Menschen in general, veleicht kjennen sajen, goot, goot Advice froagen von soone, waut woaren eene Sied äwa de aundre nämen. Wäajen daut brinjt bloos Schoden. Soo, daut es nich to sajen, daut wie nu sellen onse Elren to Sied lajen gaunz. Wie kjennen dee still Leew haben fa dee un Leew bewiesen, oba wan et ieescht kjemt ons ieejnet Läwen, wan wie met sien Partner toop sent, dan mott eena doa nu trachten, daut eena doa waut groote Leew doaderch kjrieen un daut eena waut kaun toop Gott deenen doaderch. Un dan de 32. Varsch, dee sajcht: Dit es een grootet Jeheemnis. Un ekj meen doamet Christus un siene Jemeent to schildren. Soo, wie kjennen een bät seenen, woo daut toopaussen deit, woo Gott, ooda woo Jesus haft siene Brut aus ons, aus siene Jemeent, woo hee ons deit behoolen, un daut wie uk doamet dän Bilt kjrieen, woo wie sellen en ons ieejnet Hus. Un dan uk es daut hia soo enne Jemeent. Un dan de 33. Varsch sajcht: Oba aulemol jie Mana sellen june Frues jrod soo goot sennen aus junt selfst. Un de Frues sellen soo sorjen, daut see äare Mana achten. Soo, wan wie aus Mana woaren met onse Frues soo behaundlen, soo aus Gott daut hia veschriewen deed. Daut onse talen aus eene Brut un doonen, daut wie 1 Joa, 30 ooda 50 Joa befriet sent, oba onse talen aus onse Brut un dee doonen sorjen fa dee. Un dan doaraun denkjen, daut wie sent toop. Wie woaren toop metoawen, wan daut ieescht woat bie Gott sien Himmelrikj komen. Wie sent nich eena äwa dän aundren, wan wie doa woaren aunkomen, daut wie ieescht onse Brut hia soo behaundlen, aus waut Jesus ons deed. Un dan äwen woa wie Mana met onse Fru toop eene Brut woaren fa Jesus. Daut woat hia foaken beschräwen, daut wie aus Jemeent sent, de Gleubje, siene Kjinja, wie woaren toop Jesus siene Brut sennen. Wan wie doa no denkjen, dan een bät, dan hab wie veleicht noch, en jieda een von ons, ekj weet fa mie selfst, sent noch goot sent areas, wua wie noch väl kjennen bätren doabie, wua eena sikj vehoolen deit. Aus een Maun ooda een Leida en daut Hus. Oba dan, wan wie wesse Varschen woaren trigjgonen, dan kjemt doa noch een bät waut fa de Frues uk. Daut es nich fair, bloos fa de Mana sajen, waut see sikj sellen oppstalen, nich? Wan wie trigjgonen no de 22. Varsch, Efeesa Kapitel 5. De 22. Varsch fangt et aun. Dan 22, 23 un 24. Varschen. Sajcht hee: "Un jie Frues, siet june Mana soo unjadon, aus jie dän Harn sent. Wiels de Maun steit äwa siene Fru, soo aus Christus äwa siene Jemeent steit, fa dee hee sikj selfst hanjeef, äa Heilaunt to sennen." Soo, doa es et uk noch kloa beschräwen, daut de Frues sellen äare Mana unjadon sennen, aus see dän Harn sent. Un daut es foaken sea schwoa fa eene Fru daut to doonen, wan de Maun sikj nich ieescht oppstalen deit, nich? Daut sajcht hia nich, daut see saul bloos, wan de Maun gottferchtich es, uk nich bloos, wan hee rajcht läwen deit, ooda soo wieda. Ooda wan see soo feelt, daut hee jeleeft es, oba dän Maun unjadon sennen, daut es een Dinkj, waut hia soo een korta Varsch, daut sajcht bloos, siet june Mana unjadon, soo aus jie dän Harn sent. Soo, daut meent nich, wan du soo onjettliche Dinja omgonen. Wan de Maun Dinja deit, waut nich Gott jefaulen doonen, daut rät hia nich von, daut eena saul jäajen Gott gonen opp irjent een Wajch. Oba wan de Maun sikj hanjeft, dan es et uk sea veleicht fa de Fru äa Poat hia to doonen, om dän unjadon sennen, krakjt soo aus see Gott unjadon sent. De 23. Varsch: "Wiels de Maun steit äwa siene Fru, soo aus Christus äwa siene Jemeent steit, fa dee hee sikj selfst hanjeef, äa Heilaunt to sennen." Soo, aus de Herr Gott haft ons aunjestalt, doafäa daut de Maun saul väaschte gonen, hee saul siene Fru no oppaussen. Un wan de Fru woat dän Maun dee Respakjt jäwen un daut wiesen, daut see daut aunnemt, woo Gott de Ordnunk haft aunjestalt, wan de Ordnunk, dee kjemt von Gott. Un wan de Fru dän Maun daut Respakjt wiesen, daut see daut dan dän Wajch opp deit, dan es een bät een Game tweschen dee, nich? Ieescht, wan see dän Respakjt wiesen deit, dan woat hee leewen, un wan hee leewen deit, woat see Respakjt, dan han un trigj, nich? Daut es meistens, wan ekj waut Goodet doo to dän Näakjsten, dan kaun de Mensch jäajen, dee jäajen, buta dan doonen see waut Goodet trigj, dan es daut je daut han un trigj emma. Un doamet feelt de Fru sikj dan safe, feelt sikj soo, see haft de Leew von äa Maun, un dan wiest see am Respakjt, un dan es hee mootich, un dan soo wieda jeit et dan. Un de 24. Varsch sajcht dan: "Un soo aus de Jemeent Christus unjadon es, soo sellen de Frues äare Mana unjadon sennen." See, Gott haft de perfekte Ordnunk jemoakt, nich? Ieescht es Gott un dan Jesus, un dan Mana, un dan Frues, un dan Kjinja. Un wan wie daut confusen doonen, wäa daut väaschte jeit, ooda woo de Ordnunk es, dan jeft daut een grooten Trubbel, wäajen daut ekj ieescht säd, wan de Maun nich sien Poat deit un jeit nich verop un deit nich leiden, dan feelt de Fru sikj soo, dan mott see toofoten, nich? Un dan proowt see daut to doonen, un dan, Mana sent väl dolla enjestalt, toom leiden, wäajen de Aunsechten, Dinja es väl aundasch aus eene Fru, foaken doonen de Frues äare emotions dan väl dolla een Poat nämen, om de decisions moaken doonen, aus waut de Maun deit. Un dan jeft et foaken groote Weedoag doaderch. Un wan eena dän Wajch kaun, daut es Gott daut haft enjestalt, dan feelen onse Kjinja daut uk von tus. Daut es eene Leew, daut es een Respakjt tweschen Mom un Dad. Un dan kjennen dee, aulsoo väl leichta an auntostonen ooda opptotrakjen fa Gott. Ekj jleich nich doa besonda von to räden, woo mott een Kjint oppjetrocken, ooda woo wie et sellen behaundlen, ooda äwa een väl to strofen, woo daut woll fälen, wiels daut jieda Kjint es aundasch un et schauft nich one size fits all, daut es nich waut et schaufen deit bie Kjinja. Un daut es uk foaken endoont, woo goot de relationship es tweschen Maun un Fru, daut meent nich, daut de Kjinja woaren perfekt sennen. Wäajen, wan eena doa een bät kjikjen deit, woo Gott, dee wia de Voda äwa Adam un Eva, nich? Un see faulen, wäajen see hauden still dän frieen Wellen, daut see kunnen decision moaken, aus see wullen von de Frucht äten ooda nich. Un see, endoont waut Gott an jewäsen haud, ekj kjeem selfst met an Jemeenschoft han aule Dach. Un see deeden still faulen. Soo, wan wie jleewen, wie haben ons Heim noch enjestalt un onse Kjinja, dee doonen irjentwoo waut doajäajen aun es. Wie kjennen nich expecten, daut dee woaren perfekt sennen, bloos wäajen wie jleewen, wie haben ons Poat jedonen, wie sent still un frie Wellen, daut see kjennen äare decisions moaken. Krakjt aus Gott ons dän frieen Wellen jäwen deed. Oba ekj wudd sajen, de gaunz baste Wajch auntofangen doamet, met onse Kjinja opptotrakjen fa Gott, es wan de Maun un Fru sikj eenich sent, woo de Ordnunk stonen deit, woo see sikj hanjäwen doatoo. Un wan de Kjinja seenen dan, daut Dad haft eene groote Leew fa Mom, doamet kjennen de Junges daut en daut Hus seenen, woo see sikj sellen oppstalen, wan see woaren een Partner kjrieen. Un daut eena dee väl belieren deit, wan eena belieren, daut es jieda Kjint, dee haft aundre Sitten, soo daut schauft nich soo rajcht doavon to räden, oba wan de Junges em Hus woaren seenen, daut Dad haft eene groote Leew fa siene Fru, dan kjennen see seenen, woo see sikj sellen oppstalen, wan see ieescht beantwuat sent, om eene Fru aunnämen. Un uk soo de Mejales, wan de Fru, ooda wan de Maun werkjlich de Leew haft fa siene Fru, dan kjennen de Mejales doa uk aunkjikjen un sajen, soon Jung well ekj mie sieekjen, waut soone Leew haft. Wäajen, wan du, meist emma es daut soo, wan doa een Maun es, waut jeploagt es met jewesse Dinja, un foaken haft dee, dän siene Dochta un haft dan krakjt dän Trubbel, un daut es, wan dee sikj bloos met soone vestonen toop to komen, sent waut ekj saj, dee ploagen han. Oba wan de Maun sien Poat deit un siene Fru leef haft, dan kaun hee daut seenen, woo daut jehieren deit, woo Gott daut enjestalt haft, un dan foaken sieekjen see krakjt no daut. Ekj well soon Maun, waut soo deit aus waut Dad deit to Mom. Un dan haben see foaken väl bätren Aunfank, aus wan de Mana tus em Hus nich äa Poat doonen. Un krakjt soo met, wan wie ons doonen, wan wie ons Gott hanjäwen doonen, woo doo wie ons ver Gott stalen? Wan wie haben Jesus aunjenomen aus ons perseenlicha Heilaunt un onse Kjinja wausen opp doamet, nich to sajen, daut dee dan aula woaren, oba dan kjennen dee seenen, waut fa eene Relationship wie met Gott haben. Un dan, wan dee kjennen seenen, woo daut schaufen deit, wan foaken eena kaun to irjentwäm sajen, aules waut du brukst doonen es Jesus aunnämen, dan best du jerat. Un daut es uk soo, oba wan see daut noch never beläft haben, woo soont schaufen deit, ooda woo daut saul luten, dan es et foaken väl schwanda fa an daut to doonen, wan dee weeten nich, woo daut utsicht, woo daut luten deit. Oba wan Mom un Dad haben sikj hanjejäft to Gott, Jesus aunjenomen aus äa Heilaunt, dan kjennen de Kjinja daut seenen, waut meent daut Dach bie Dach, daut see läwen doonen, daut see gonen doonen, waut meent daut hanjäwen to Gott. Un eent von de Dinja es, daut een Jebädsläwen haben. Daut es een grootet Dinkj, waut wie kjennen onse Kjinja wiesen. Wan wie een stoakjet Jebädsläwen haben, woo dee kjennen seenen, daut wie brinjen aules ver Gott, wie komen emma ver Gott, met waut emma doa oppkomen deit, aus daut kjliene Dinja sent ooda groote. Un uk jemeenschoftlich toopkomen, daut hia aum Sinnowent to Jebäd stonen. Wan wie dee soone Dinja kjennen bewiesen von kjlien aun, dan hab wie aul een grootet Dinkj jelieet, wua ekj bruck lota sennen to belieren, oba nu hab wie dan Dinja jelieet, woo wie kjennen met Gott Jemeenschoft haben. Un wan wie met Gott Jemeenschoft haben, dan deit de Jeist ons trajchthalpen, wan wie buta däm Strakj gonen. Un, jo, eent von de jratste Dinja, jleew ekj, waut wie kjennen doonen fa onse Kjinja uk, wan wie no Kjoakj komen ooda no Jebädstund ooda soone Sachen, un wan wie doa met onse Frind toop sea, woo saul ekj sajen, ons sea heilich oppstalen, un dan no Hus foaren, daut es eene gaunz aundre Sach tus. De Kjinja, dee woaren daut sea hastich en, daut wie brucken bloos fa Menschen ons oppstalen, wie brucken bloos, wan wie mank Menschen sent, dan nich heilich sent, oba wan wie eemol doa wajch sent doavon, dan hab wie krakjt soo ons jankat wäajen daut, waut Mom un Dad doonen. Soo, wie motten doa no oppaussen. Un mie es daut von woo wie onse Kjinja belieren kjennen, jlikj aus wan wie wiesen, woo wie ons selfst han loten belieren von Gott. Oba nich daut daut, es wia nich one size fits all, nich? Jieda Kjint haft äare ieejne Sitten, krakjt soo aus wie uk onse han. Oba wan wie Gott woaren deenen met ons Läwen, un daut lat veleicht fa jiedrem een bät aundasch, oba wan wie zemorjes oppstonen, no Kjoakj foaren, wan wie aum Sindach, ooda wan wie sindach owes no Jebädstund komen, ooda wan wie during the week, wan wie oppstonen zemorjes un foaren schaufen, woo wie ons bie de Oabeit vehoolen doonen, ooda wan wie shoppen foaren, ooda wua emma wie sent, woo wie ons doa behoolen doonen, daut seenen de Kjinja aula. Sindach zemorjes hia eene Stund sitten, daut es een sea kjlienet, kjlienet Exempel, mau waut de Kjinja von ons seenen doonen, wan wie bloos Gott deenen doonen, wan wie hia zemorjes sitten, dan haben see noch een sea kjlienet Bilt, waut wie sellen sennen. Wan wie ewig een Wäakj ons nich enjestalt haben, ons Läwen doafäa, dan, ekj jleew, wan 90 Prozent von ons Läwen seenen, daut wie nich Gott deenen doonen, un Sindach zemorjes een kjlien Stekj wie doonen, ekj jleew, dee 90 Prozent, dee woat sea leicht äwahaunt nämen, nich? Sea leicht, daut see doa woaren leewa von nämen, enne Städ dee Sindach zemorjes, wan daut woat dan boolt, woat et bloos een Dinkj, waut see motten doonen, es nich mea een Dinkj, wua wie kjennen foaren Jemeenschoft haben un met aundre toop Gott lowen un priesen, oba dan es et, wan dee eene Stund wua no Kjoakj foaren Sindach zemorjes, dan hab ekj Gott jedeent, daut eewje Läwen, kaun ekj doonen, waut ekj well. Un ekj jleew, wan wie doamet schaufen, dan aun ons ieejnet Hus, Maun ieescht un dan Fru un dan met de Kjinja, dan kaun onse Kjoakj uk väl stoakja woaren, nich? Wan onse Heim tus woaren stoakj sennen un jegrunt em Gloowen. Un uk met Gott deenen un eena dän aundren, soo aus et jeschräwen deit, dan kaun onse Kjoakj uk väl stoakja woaren. Un dan kjenn wie daut werkjlich bewiesen, wan wie en 1. Korinta 12 blädren doonen. Daut es een kjlien bät beschräwen von, wan wie to de Kjoakj jehieren, woo wie ons doa kjennen, woo wie Gott deenen kjennen, un daut wie haben aule jeistliche Gowen jekjräajen. Un von Gott, un woo kjenn wie dee brucken toom aundre, toom de Jemeent deenen. Soo 1. Korinta 12, Varsch 7 bat 10. Sajcht daut, daut waut de Jeist en jiedrem wirkjt, es doatoo jejäft, daut aundre, daut et aule toom Nutzen deenen saul. Eenem woat daut derch dän Jeist jejäft, en Weisheit to räden, eenem aundren woat daut derch dänselwjen Jeist jejäft, Erkjantnis ver dän Dach to brinjen, een aundren woat dän Gloowen jejäft derch dänselwjen Jeist, eenen aundren es de Gow jejäft to heelen derch dänselwjen Jeist, eenen aundren es de Krauft jejäft, Wunda to doonen, eenen aundren es jejäft, profeetisch to räden, eenen aundren Jeista uttoscheeden, eenen aundren veschiedne Sproaken to räden un eenen aundren de Sproaken uttolajen. Soo, doa sent väle Sorten Gowen, woo wie kjennen dan, woo wie ons kjennen goot sennen unjarenaunda, wan wie woaren jehuarsom sennen met de Gowen, waut Gott ons dan jejäft haft. Ieeschtlich aus Maun em Hus un dan de Fru un dan de Kjinja un dan en de Jemeent. Wan doa sent, Wäarent de Gowen, waut hee oppräajen deed, sent ons nich jejäft fa ons selfst to nutzen, oba daut sajcht fa aulem to nutzen. Dee sent, jo, fa aulem to nutzen, to deenen. Aul dee, waut doa sent aus Jesus siene Nofolja. Wäajen foaken kjikj wie no een Maun ooda eene Fru ooda soo, un wie denkjen soo, daut dee saul aule Dinja sennen to mie. Oba eena kaun et nich soo aunseenen, daut ekj kaun aule Dinja sennen to aule Menschen, to aule Tiet. Wan wie haben aule veschiedne Gowen. Un doawäajen komen wie toop aus Jemeent, es daut nich, daut wie kjennen ons toop unjarenaunda goot sennen un onse Gowen brucken, om ons eena dän aundren deenen, nich fa ons selfst. Soo, wan jieda eena von ons, waut dee jehuarsom sent to de Gowen, waut Gott ons jejäft haft, dan kjenn wie groote Wunda doonen, even wan daut uk bloos en onse Medd es, met woo goot wie eena dän aundren sent un woo wie kjennen eena dän aundren deenen met de Gowen, waut ons jejäft woat. Ekj woa nich besonda nengonen met aul de aundre Gowen, waut doa sent. Ekj räd bloos een bät toom seenen, daut doa sent soo väl veschiedne. Un daut sajcht, de een woat dit jejäft, de näakjste daut aundre un soo wieda. Nich daut eena aul de Gowen haft jekjräajen, oba daut wie aule haben waut jekjräajen, soo daut daut ons wudd toop brinjen, soo daut wie wudden kjennen eena dän aundren deenen en de Jemeenschoft haben. Soo daut wie aule toop wudden kjennen jeistlich wausen, toonämen un noda no Gott trakjen. Wäajen auleen, bloos auleen sennen, daut schauft nich. Un, you know, eena, et es interessaunt, woo eena ieescht, aus wie ons befrieen deeden, wia de, et es kjeen rajcht uttospräakjen, waut fa eene Leew eena dan kjrieen deed von sienen Partner. Daut es eene besondre Leew, waut eena kjrieen deed. Nich, eena haft noch mau jrod befriet, oba dee Leew, daut woat soo groot, daut eena jieren well Dinja doonen, om dee goot sennen. Un uk soo, wan eena een Kjint jebuaren es, daut es soo een grootet Wunda. Un soone Leew, waut doa instantly es. Un dan sitt daut Kjint un dan es eena faust aun. Dan kaun et nich sennen, waut et ever haft doa jeschauft. Un bät soo jinkj ons daut meist, aus wie nu en Alberta wieren. Wie wieren een poa Wäakj wajch, oba wie kjikjten trigj un säden, onse Kjoakj tus. Wie fungen ons dan jescheit to bangen. Wan et soo meist nich uttospräakjen kjricht, woo Gott de Leew haft soo aunjestalt, daut eena soo denkjt, dee Vesaumlunk, doa bang ekj mie werkjlich no. Eene groote Leew fa junt aula. Soo ons freit daut sea, daut wie trigj kjeemen, wie kunnen, hauden doa eene sea goode Tiet, wie wieren jescheit jesäajent met veschiedne Wäaj, daut wie met aundre Gleubje uk toopkomen deeden, oba trigj no Hus komen hia soo, en june Medd sennen, daut jeit werkjlich scheen. Un wie danken ons uk fa, sent väl waut doa jebät haben, sent väl waut haben Messages jeschekjt un soo. Ekj haud Jeläajenheit doa uk eene Bootschoft väatobrinjen bie eene Kjoakj un kjrieech von mea een Text Messenger soo, bloos toom wiesen, daut see am unjastetten deeden, daut see fa am bäden deeden un daut brocht am väl Moot, wan eena woat et aun un dan bruck ekj auleen. Wie sent hia aula toop toom eena dän aundren deenen, nich? Wie brucken daut nich auleen doonen. Un doawäajen jeef ekj dän Titel, daut wie ons sellen unjarenaunda soo goot sennen, aus Jesus siene Jemeent goot wia, wäajen, wan wie ons toop hia woaren unjastetten, un soo aus wie ons jefeelt haben, dan wist ekj de latste poa Wäakj, jeef am eene groote Freid. Wie brucken nich auleen. Un doa Unjastettunk, un daut well wie ons fa bedanken. Well wie noch aula toop toom Schluss noch eemol bäden. Himmlischa Voda, wie komen noch eemol ver die, wie danken die, Herr, fa wäa du best. Wie danken die, Herr, daut du daut hast aunjestalt tweschen Maun un Fru, tweschen Elren un Kjinja, uk tweschen Jlieda en de Jemeent. Daut wie nich auleen derwen kjamfen, daut wie nich brucken auleen sennen dän Wajch derchtokomen, daut wie nich auleen sent. Oba daut doa emma wäa reed es, bietofoten un mettohalpen, un daut du daut dän Wajch hast aunjestalt, daut wie nich derwen auleen sennen, daut wie nich sent jemoakt auleen to sennen, oba daut du hast ons jemoakt Jemeenschoft to haben, ieeschtlich met die, oba uk met eena dän aundren. Un doa dank wie die fa vondoag, Herr, daut du soon leeftolja Gott best, daut du daut aules mäajlich jemoakt, daut wie kjennen derch dienen Jeist ons soo väl eenich sennen en dise Tiet, wua wie nu bennen läwen, un daut wie kjennen toopkomen un leeftolich eena dän aundren unjadon sennen un ons omsajch onse Gowen brucken, om dän Näakjsten säajnen. Ekj bäd bloos, Herr, daut du wurscht jieda eena von ons, jieda eena, waut wie aunhieren deit, waut hia bie sitten deit, un soo wieda, daut du wurscht ons Hoat aunrieren, daut wie wudden eene jratre Leew kjrieen en onse Famielje, ieescht fa onse Frues, fa onse Mana, fa de Kjinja un soo uk fa de Jemeent, waut du enjestalt hast, Herr, daut du hast daut soo enjesäajent, daut wie dit dan toop Jemeenschoft haben aus diene Kjinja, un ekj bäd bloos, daut du wurscht ons derch dien Jeist de Eenichkjeit un de Leew schenkjen, daut wie wudden kjennen toop schaufen un jeistlich toonämen un wausen un wieda gonen, toop oabeiden. Wie danken die fa, derch Jesus sienen Nomen. Amen.